leswi ho swi tiva nkombo u swi kuma ko Giyani ko Malamulele Limpopo. Wena wa swi tiva yini u vulavula swona u general? Lona loya menyu bahlala ecaleni kwakho wabize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba xa sikunika lo mba ngezintlu senzela uba singathatha amadoda asemathileni siwanike kanti azawuzibona esitya kwisithebe sasemathileni. Ithi ke ngoku loo nto leyo siyazibulisela kunjalo nje kungomvulo umhla wama-24 kwinyanga masitsho sithi inyanga yenkanga ngunyaka wama-2025 xa silapha sithi siyabulisa. Iqonga eli ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuthetha ngezinto ezichaphazela thina ingakumbi kwimontlalo nakwindlela zokusombulula izishiqi neengxubakaxaka zengxaki. Lo mfana uphuma apha ngowaseVetlisa, igama lakhe nguMakhaya Mfokamzambe, besithi amasiko nezithethe aphinde athi kwayena ezolimo. Mna ndingu-Asanda Maliwe, igaga lomntu omkhulu lihlala kwaNduli. Akho nto ingako wena esize nayo ngaphandle kokuba funeke sazi ukuba imicimbi yethu ingakumbi xa sele sisondele kweli xesha leziyunguma zakuphela konyaka lakuzichaphazela kanjani na phantse kwiinkalo zonke ezichaphazela imontlalo nokundlela yokwenza izinto zethu zemihla ngemihla. Silapho ke namhlanje kuba kakade nengqeqesho iqala ekhaya kuze sisuke kanye ekhaya funeke sisuke sisebenzisa okuthile wena kuze siyofikelela kwindawo ethe qelele kwindawo ezikuthi, ngoba sithetha nje iXhalanga Taxi Association bakhona abalapha estudio bazosixelela uba zintoni esinokuzilindela ningatshiphi, kodwa ngayizutshiphisa le ndiza kuthethwa kuyo. Ewe kakade baza kusinika eyona ngxelo ecacileyo nokuba njemba ngoku uzawusuka apha uye kwenye indawo, usuka apho ukhwela isithuthi sikawonkewonke, funeke uthini na, kanjani, thini le nkqubo yokusebenza apha. Kuba apha kanye istudio sinalo igosa lezonxibelelwano kanye apha iXhalanga Taxi Association, umnumzana umongameli kaSibeko. Kwenye icala sinaye ke unobhala umnumzana uXolani Katyandela, kanti ukhona ke nochaplain utata uSiloti Dayimane. Enkosi kakhulu, masiqale kuwe President Sibeko. Molo msasazi wami. Kunjani namhlanje? Hayi sigcinakele msasazi wami, kuhle. Aqonda wethu uvuka kanjani wena ekhaya? Hayi, xa wena ungakhalazi bendingubani mna? Secretary. Mandibulise msasazi, ndibulise nakubaphulaphuli ngokubanzi. Nkosi kakhulu, siyabulela uba niyinxalenye yethu kusuku lwanamhlanje. Masize kuwe tata uchaplain. Ndiyabulisa msasazi, ndiyabulisa ke nakubaphulaphuli. Nkosi kakhulu, phambi koba singene nje nakumo ngosuku, uchaplain lo ngumntu wenzani? Kuthe xa ndibona eli gama kwamnyama ebusweni benkawu kulo kaMalini. Bathi xa belicacisa bathi ngumthandazeli. Oh. Ndithandazela la madoda. Okay. Ayathandazeleka kodwa? Ayathandazeleka. Abanye abantu abafuna ukuthandazelwa, bafuna uzithandazela. Walungisile. Mabawuyiva umthandazo. No, siyabulela kakhulu uba nibe yinxalenye kusuku lanamhlanje. Mhlawumbi ke mandiqale kwiofisi eqondene ngakasana lo mcimbi njenge-PRO President. Nisiphathele ntoni? Mhlekazi wami, hayi siye saqonda uba masize apha kwezi nkundla zonxibelelwano sizovuyisa abakhweli bethu izinto esizenzayo phayana singabashiyi ngasemva. Yeah. Namhlanje sibaphathele ispecial phaya emsebenzini. Phayana sine-office esisebenza nayo eJohannesburg, long distance, Para Taxi Association. Yeah. Siye sahlala phantsi ke sabonisana nebhara ngomcimbi wamaxabiso. Sabonisana emva kweCOVID izinto khange ziye zatshintsha kakhulu.
ibhizinisi yethu ziye zayichaphazela kakhulu. Mm. Sabonisana kuba inoko uba singake sithoba amaxabiso siyi-taxi industry, abantu bakuthi bangabuya Mm. beze bazoxhasa eli shishini lethu. Sifikelele kweso sigqibo ke singumbutho, saqonda masiyithathe le meko sizise apha emoyeni Mm. sizoxelela abahlali balapha sakhe isizwe ngalo mcimbi. Yeah. Mhlambi phambi koba side singene nanzulu kuwo ndizawufuna uqala noba nisinike nisidakancele nje nenkqubo operational general xa sithetha ngexhalanga association. Andazi ke mandikunike nawe nobhala ubethe ingabula zicawa kuba noko inkomo isakhothenya. Enkosi kakhulu umsasazi. Ugxa wami besengenile kabanzi apha namhlanje sizozithoba ebantwini. As from u-2019 siye sahlala phantsi si-executive yaseXhalanga Taxi Association sareflecta ukusukela ngo-2019 uzuma ngoku uba ibhizinesi le iqhuba njani. Mm. Safumanisa into yobana iyadiklayina ibhizinesi yethu kakhulu, siluza abantu. I-taxi industry ayonto ngaphandle kwe-commuters ngabantu. Yeah. Abantu aba bazokhwela eteksini ngabo abenza into yobana iqhubeleke ibheke phambili. Bayehla iminyaka nonyaka. Mm. Sakwisivumelwano esithi masithi wathobe amaxabiso. Sijonge into ethi ukusukela ngo-2019 njengoba besetshilo ugxa wam ka-COVID-19 Yeah. ihlile ivolume yabantu kakhulu. Sagqiba kwinto yobana kwimali ebesiyibiza i-750 from eCala ukubheka eRhawutini masiyithobe to 600. Okay. Iquka ke nemali yosuka eCala usiya eVelkom, usuka eCala usiya eBloemfontein. I-550 usuka eCala ubheka eBloemfontein, 550 usuka eCala uya eVelkom, 600 rand usuka eCala ubheka eRhawutini. Savumelana ke kuloo nto. Sibona imeko lesikuyo. Mm. Olu shishino msasazi leteksi akunamhlanje lolodwa ngoku elingu-100% owned by blacks. Mm. Njengoba sijongile yonke iilali zethu nedolophu ithathwe ngabantu bangaphandle, lilo elingu-100% owned by blacks. Kuko ke ngoku esibangela uba noko make sizithobe ebantwini sixhasane. Eli shishini lixhasa umnikazi wetekisi nosapho lwakhe. Mm. Lixhase lo mntu uqhuba itekisi nosapho lwakhe. Lixhase utawuta lo ubiza abantu bazokhwela nosapho lwakhe. Lixhase lo mntu uhlamba itekisi nosapho lwakhe. Yiko ke ngoku loo nto ibangela into yobana senze olu phulo lokubana masilibuyise ushishino letekisi kubantu balo. Yeah. Unobangela ubangela uba sibe lapha namhlanje nguwo. Chaplain? Yes, Tata. Yeah. Banyanisile ogxa bam njengoba bethetha. Kona msasazi zininzi iingalo esiziveleleyo sabona uba nyhani sifanele uba size ebantwini ngoba kaloku sisebenza ngabantu. Abantu abasebenzi, imisebenzi iphelile ebantwini. Abasakwazi ukuzenza izinto ababezenzela zona, akusafani nakuqala. So sithe sawujonga ke saqonda uba noko siphila ngabantu nathi sinceda abantu. Yeah. Make senze uhlengahlengiso kula maxabiso ukuze noko abantu. Khangela umntu osuka mhlambi eRhawutini, oseRhawutini, useRhawutini nesapho lakhe lonke. Yeah. Ufuna ukugoduka. Kuyanyanzeleka ugoduka ebantwini ngoba kaloku kukho imicimbi abantu abayibuyelayo bezoyenza amakhaya efuna ifemeli yonke. Mm. Ngoku kubakho ubunzima kakhulu noko xa sijonga noko
sabona uba nxa sibonisana ke noko make sizame ke sihlengahlengise ukuze noko abantu bakwazi ukufikelela emakhaya. Inkosi. Inkosi kakhulu. Buya ngena ekhaya nawe uzokwazi ukuncokola nathi phaa ku-072 514 5381 ukwazi ukuzibuzela umbuzo. Sihleli neXhalanga Taxi Association ngoba sitsho ke ngelizwi legosa lezonxibelelwano umnumzana umongameli kaSibeko. Ukhona ke nonobhala wakhona umnumzana uXolani Katyandela kunye nochaplain ubawo ke uSiloti Daiman. Nawe ke uzawukwazi ukuzibuzela umbuzo kumba ke ohleliyo etafuleni. Kombe ke inguqu ezenziwayo kwimaxabiso ezithuthi zikawonke-wonke ezihamba ke kulo mzila sele bewutshilo kulapho kanye umcimbi ukhoyo kusuku lwanamhlanje. Masike singene kuwe President. Omnye umntu imali unayo le teksi usandoba nayo kule veki pheleyo uthembele ngocapitalizer apha kanye kuDisemba esazi amaxabiso bekade khona. Awuthi uyava ngokuba ayehla amaxabiso. Ndifuna nisilocate kwindibano nikwazile ukuba nayo indibano naba bantu bakweli candelo ngokhethekileyo kule yenu irenki. Bathini ithini iresponse yabo ingakumbi xa nivele lezi nkalo zokuba abantu bemkile ngoku kufuneke bebuyile futhi sisizathu esivakalayo. Singavuya uba phantse wonke amacandelo angathi siyawathoba amaxabiso kuba nexabiso lentengo yonke into inyukile eMzantsi Afrika. Now masike siye phaya ke ngoku kwi-stakeholder engagement level kuni nabantu abasondeleyo kuni. Bathini bona? Bayanqwala abantu enibakhokele? Oh, inkosi kakhulu umsasazi ngalo mbuzo. Phaa kuthi emsebenzini sine-ofisi ezimbini. Sine-ofisi ka-executive ephethe umbutho. Sine-ofisi ka-general, amalungu onke kaXhalanga Taxi Association. Yeah. Yonke into esiyithethayo ithethwa i-executive siyithathe siyise ku-general. Sivene msasazi wam no-general wethu. Wonke umuntu osembuthweni uyayazi le nto uba sizawuthoba le mali ibe yile 600. Umntu ke wangaphandle akanikwa kwawinikwa iteksi kwaToyota. Funeka ube phantsi kombutho xa ufuna iteksi. Ndiqinisekile oonoteksi balapha esakhe isizwe balapha eXhalanga Taxi Association bayayazi le nto ndiyithethayo. Enkosi msasazi. Okay. Nobhala kulo mcimbi nawe ungene ngokunjalo. Enkosi kakhulu umsasazi. Ugxa wami ngathi uyigqibile. Indlela eme ngayo i-association i-executive ekhokelwa nguchairman njengoba ndingunobhala mna ukuhla. Yeah. Iqala apho into imeeting yethu iqala kwi-executive igqitywe iye ku-general membership kubantu bonke beXhalanga Taxi Association. Once ke ngoku into endoswe ngugeneral igqityiwe, ugeneral wethu uyayazi le nto singayo namhlanje. Inkosi. Xa nisithi ishishini lehlile xa nithelekisa neli xesha sele nilikhankanyile, niqaphele ntoni? Yintoni into niyihighlayithayo nithi eyi sibethile le ndawo? Njengoko bendike ndayimenshina into ka-COVID-19 iphandemikhi le. Kange iphinde ushishino lweteksi lihambe ngendlela belikade lihamba ngayo ukusukela ngokuya kuzoma ngoku. Abantu baluze imisebenzi bekwatsho ugxa wam. Yes. I-loss of income yomntu ebesebenza ebehamba esiya eRhawutini ezihamba esiya eKapa asuka angaphangeli asuka alahlekelwe ngumsebenzi ichaphazela directly iteksi loo nto leyo. Yiyona nto ibangela uba ke ngoku senze olu phulo sikulo namhlanje. Chaplain, ndicimba liphulo elirayithi elikhuthaza nelinika umtsalane kweli candelo eli, ingakumbi kubantu bendawo ezisemaphandleni. Le 600 yokusuka apho ubheka eRhawutini irayithi xa isisaphulelo. Kutsho mna as outside irayithi xa sisaphulelo. Kodwa ngenxa yemeko yendawo ezisemaphandleni still imali enintsi
emntwini walapha. Now ndifuna uza kwindlela yokukhuthazeka koluntu olusebenzisa ngokhethekileyo iQhalanga Taxi Association. Nicimba izawuza neenguqu ezinjani kumdla? Kuba andiqondi uba singathetha only ngokuba abantu abasebenzi, oko amaxabiso xa ethe ngelinye ixesha siyasuka singasondeli kwezo nguqu kanye, ingakumbi ngeli xesha leziyunguma zokuphela konyaka. Ya, enkosi Mhlasazi. Ndicinga uba izawunika umdla omkhulu ebantwini lo mbono. Ndiyabaqonda abantu basuka emaphandleni, abasebenzi phaa emaphandleni, abantu bahleli, kodwa iimeko zabo zohambo azikwazi ukungaqhubekeki. Yeah. Kuyanyanzeleka behambile xa kufike imeko yohamba. So ndicinga uba ke noko izinto azozufana nakuqala ngokwamaxabiso, kuba ke noko olu hlobo siwathobe ngalo siye sabona uba nyhani noko amele uba wonke umntu azamlingana ukuze akwazi uba izihambo zakhe eziya eRhawutini, kweli cala leRhawuti lonke nje, zingabi nabunzima. Okay. President, kwelakho icala ndifuna ujonga uba ii-changes zezi qha ithini imeko yalocal. Oh, enkosi kakhulu umsasazi wam. Hayi, msasazi wam, ii-changes sizenze kwi-long distance qha, asiyichaphazelanga i-local yethu. Yeah. Kunjalo nje ubuze umbuzo endiwuthandayo phaa kuchaplain wam ethi njengoba sithobe la maxabiso, ii-changes zinoba zinjani. Ukusukela ngala 21 msasazi, Yeah. sawakhupha amaphepha uba imali siyayithoba izawuba yi-600. Siqale laa mini ubona uba tyhini 21 kaNovemba. 21 kaNovemba. Okay. Siqale laa mini ubona uba tyhini naba abantwana abazali babenyusa ubheka eRhawutini. Iye yayekelela kancinci eli cala sililayishayo laseLady Frey ngoba abantu bayahamba bayoqabela ibhasi eKomani. Siyikhuphile imini imoto ngalaa mini ukusukela nge-21, ilayishile imoto yethu yabheka eRhawutini. Silindele lukhulu ke msasazi wam ukusukela kule mpelaveki siya kuyo ubheka phambili. Yeah. Why kungekho changes apha at a local level? Mhlawumbi omnye umntu ubuza loo nto. Ngoba lokhu uba sizawuthi emveni kwe-COVID-19 icandelo leteksi apha eXhalanga libone ezi nguqu. Ithetha ukuthi yonke into irayithi kweli cala laloka? Enkosi msasazi, hayi, okwangoku kumcimbi we-local. Kaloku i-local yethu ibanzi singunooteksi. Yes. Sinezitafu okokuqala, zawuthetha nge-local. Nabakhweli abaqabela yonke le mihla. So umcimbi we-local wona besingekawuchaphazeli okwangoku. Yeah. Kodwa eyona nto yenze msasazi wam sitsibele iJohannesburg kungenxa yoba siwubonile umsebenzi kweli cala laseJohannesburg, uyasilela. Zange apha eXhalanga ufumaniseke kuyaphela iveki singayikhuphanga ngemoto. Sahlala phantsi singumbutho sajonga uba kwenzeke ntoni. Sahlala phantsi sacela la madoda sisebenza nawo aseBarra Cape uba emanene kwenzeke ntoni. Kwacaba sine-competition ephezulu yezi bhasi zilayisha abantu sezikhambayo. Uyabona ke ibhizinisi ayobhizinisi singekho ispecial. Yeah. Saqomba imali besiyinyusile kule minyaka ipheleyo iyi-750. Noko uba singake siyithobe bazawubuya abakhweli bethu. Sinethemba ke msasazi uba njengoba usenzile sizazibona iinguqu. From 750 to 600. 600. So nibonele lo mzila qha. What about iqhuba njani yona eyaseCape Town eRoute okanye ninayo?
Sinayo umsasazi wami sinayo kakhulu umcimbi wase-Cape Town, i-executive yami isawuphethe umsasazi wami setafuleni. Okay. Ndithetha nje nawe uhleli phaa phezulu etafuleni. But imeko yawo ayifani nale route yaseJohannesburg. Into eyenzekayo phaa kwi-taxi industry kukho iterm ethi undinika abantu ndikunike abantu. Uyi-association. Yeah. So kumcimbi waseKapa ikhona i-association esathetha nayo ezasinika abantu sinika abantu. So umcimbi wayo usesetafuleni, i-executive yam iwuphethe. Ya ngoba ndiyacinga into yoba asikho isithili apha e-Eastern Cape esingenabantu baninzi basebenzisa le route okanye banento yokwenza ne-Cape Town. Nobhala ndazi noba uyanqwenelana ungena kweminye yale mibuzo sele ndiyiphose kupresident. Ewe kakhulu msasazi. Msasazi, ndingatsho ndithi umcimbi waseKapa uphezu kwetafile. Akuzuba kudala nawo mhlawumbi saphinde size apha kuwe sizo-anawunsa ii-prices njengoba senzile eRhawutini. Usezandleni. Enkosi msasazi. 0725145381 inombolo yomnxeba onokuyisebenzisa phambi kokuba ndibakhulule leyo ukwazi ukuzibuzela umbuzo, ingakumbi ke unento yokwenza neRhawuti kulo mpapasho okanye ke koko basinike kona apha inguqu xa sithetha ngamaxabiso kusuka ecala ukuya eGoli, ukusuka ecala ukuya kanye eBloemfontein. Lapho kanye nawe uyakwazi ke ukusitsalela umnxeba ube nalo mbuzo ufuna ukuwubuza. Ndazi ke nokuba uthetha nathi na kweli cala, masike simjonge kodwa. uzeRhawutini eSasolburg ndiphangela kwenye ifema lwase-Amalewa. Undikhumbuza eRhawutini eSasolburg ndiphangela kwenye ifema lwase-Omni. Ngawudlalezo ngipenipeni ngathi ngipenipeni ushwapha ngathi ngipenipeni uthi ungatshitshi mfazi wam. Hayi ndikhumbuza eRhawutini msasazi. Ndikhumbuza eRhawutini mani sendisiya njengovakatha ngoku. Okay msasazi, dango msasazi. Ndiphethe kakuhle msasazi. Uyatsho upenipeni. Mangatshini indoda mangatshitshi mfazi wam. Yho msasazi. Le ndoda indithandela nje umculo, indithandela nje umculo le ndoda. Hayi ke sisi ndiyathemba uba yonke into iyavakala ke ngoku kuloo nto ubuyikhalazela apha. Now intle le nto secretary, andaba mandiqale kuwe nani noba ndize kuwe chaplain, kodwa ke niphuma hlathini linye ayinamsebenzi. Intle ke ngoku siyazibona ezi nguqu sitsho sithi tyhini siyavuya, kodwa umbuzo wokuba izawuqhuba de kube nini, kodwa masithathe nanku umhlali. Ukwimbathu molo? Ndiyabulela mhlali. Molweni tata. Ndiyabulela mntu amaliyo. Ewe tata. Ndiyazibulela nam zinto zakuthi ezo. Nam ndilapha eKomani kodwa ndizalwa ngapha. Oh. Ndizawamamele ndizalwa ngapha ngurhaje kutyuthu. Awunambuzo? Ndifuna uba nawo umbuzo. Iba nawo. Baza kakuhle. Iba nawo. Le nto bayenzayo. Ya. Bathi xa uzaba nje bazohlala nabantu because inqabile le nto kula madoda uba ahlale nabantu uba uzolo bedloke ingazigqobongela. Nam ndiyawakhuthaza kule nto ndisawamamela ixesha liselide zaba nawo umbuzo. Hayi suthi liselide uba ndiyabakhulula ngoku uyawuthini? Okay, ngibasali. Ndiyabulela babele. Nkosi tata, siyabulela. Nkosi baba. Nkosi baba. 0725145381 abantu izinto bazithethela ngokwabo asibathetheli ngokwethu. Abulisa msasazi. Bayethe ba. Kwigqiza lakho. Abatata bandinika umdla kakhulu. Yiza. Kuba kaloku usapho lwam leRhawutini mna ndilapha eZadungeni. Yeah. Ngoku ingxaki endinayo ke ngoku ndiyenyuka nge-3 Disemba. Andiyazi ke noba kuzawufuneka ndiyokhwelela ecalana okanye ingakhona indlela yokubana bandithatha apha eZadungeni. Ndirhalela ufumana inombolo yabo. Enyanisweni ndinesithathu sonke sabantwana esifunda pha. Kuba nzima nyhani ke ngoku
ukwehla nabo ngexesha elinye ndiphinde ndibanyuse ngexesha elinye. Ndiyithanda ke le question nobhala, ndaba bendisiza kuwe na. Ndiyithanda le question kwinto ethi nantsi icala apha, I'm 10 kilometers away from ecala, kodwa le teksi izawudlula kule ndawo ndikuyo, nibe ninomthetho othi ukhwelelwe erenkini. Kwimeko efana nale ndiyakwazi unilinda nebhegi apha endleleni. Ndicinga uba lo mbuzo ke usondele kule ndawo uba ndikule ndawo, unyanzeleke ndize apha na xa imeko ilolu hlobo. Ndiyoyamanisa ke nalaa mbuzo ubusithi siyasibona ke sispeshali, kodwa yinto yanini, iyawuqala nini? Ijembe seyiqalile, iyawuphela nini? Enkosi kakhulu msasazi. Mandiqale uphendule utata lo wasezadungeni. Tata, iofisi yethu ilapha edolophini kaXhalanga Taxi Association. Siyakwazi ubaqokelela abantu ngeenqwelo zethu. Ndiyayithanda le nto ayithetha utata athi urhalela nenamba, simnike inamba. Siyabaqokelela abantu, asidluli ngabantu. Once udlule ngabantu siyaxabana ngaloo nto leyo. Kuba khona abantu abadlula ngabantu mliba angami noma apha erenkini. Qokelela abantu, lo mdlulo ngabantu, igcwale imoto ahambe. Azenzele ithambo elingekho semthethweni. Azenzele ke ngoku into, yile nto sixabana ngayo ke leyo. Imoto apha ilayisha emveni kwenye imoto, akho mntu udlula ngamntu. Abantu babhalisa ofisini, babhatale ofisini, bathathwe imoto eofisini igcwale ihambe kungene elandela yona. Ndicinga uba ndigqibile msasazi. Cinga ugqibile, kodwa chaplain uyafuna ungena na? Ya, kukho laa mbuzo msasazi ubusithi iyawuba lixesha elingakanani Yes. na le nto. Ya, ndicinga uba njengoko sithe sawubona ingxaki, sadibanisa intloko, saphela sisiza kuwe. Yeah. Siza kwenje njalo nangaphambili. Yeah. Njengoba siqhuba sizawubona uba imeko isibeka phi na. Uba siyakwazi ubona ke ngoku uba masiphinde senze utshintsho okanye masiphinde sibuyele apho besikho, sizawubona sizawulawulwa imeko. Yeah. Ya. Ngoba kaloku ndicinga nale nto uba omnye umntu uzothi president, well, njengoba niyiqalile ke bazawubuyela esikolweni ngoJanuwari. Sixeleshile ke uba mhlawumbi kodwa kubonakala uba ingathi noko andikafikeleli intweni okanye ndikhawulela inkawuzo yosela. Hayi mntakamaliwa, urayithi kakhulu. Le mcimbi wale price asiyithobanga kuba kufike isizini Yeah. yoba silayishe abantu. Okay. Yinto kudala siyicinga, kudala siyithetha, safikelele esigqibeni soba masiyithobe le price. Okwangoku sizabe sihamba ngale price ubheka eRhawutini. Futhi ke into eyenzekayo phaa embuthweni, njengoba sibhalile la maphepha kusukela nge-21 iprice siyayithoba. Naxa kuzawubakho itshintsho siphinda kubhalwa amaphepha. Asizuveske nje sithi guphu Yeah. sivele nje koneni sesinyuse iprice. Okay. 072 514 5381. Usithumelele i-voice note kuWhatsApp. Uphinde usifowunele kwakule nombolo, kodwa akafowunelwa yena uWhatsApp. Malewo, tata Malewo. Right baba. Mandibulele tata Malewo. Asikhisi tata Malewo, sinawuthatha ngathi ndimoshe iprogram yakho. No problem dad. Lani ba i-voice note ndive ndiyenze. Hayi khululeka. Bekuthethwa omnye umqholo ingaphenduleki wengene sekulate. Yiloo nto msasazi, azama uyidilitha ke. Hayi nokho ngxaki tata. Ndamnqwela uba ndiphume emqolweni msasazi, ndiyakumosha msasazi. Asikhisi msasazi. Msasazi, intle le nto iza nabatata msasazi xa ndithetha inyani. Intle msasazi, imisebenzi inqabile. Nyhani ke abantu abasemaGoli emakhaya sinabo nakoomaRhawuti, nakoomaKapa, nakoomaBhayi. Ewe, ndiyayibulela msasazi, ndiyayibulela. Intle le nto iza nabatata wethu, intle le nto iza nabatata. Intle le nto iza nabatata. Ndiyayibulela mntakamaliwa, ndiyayibulela tata.
Ndiyayibulela tata. Hayi, intle le nto benza kakuhle msasazi wethu ngoThoma Price wethu msasazi. Msasazi. Ndiyabulela msasazi. Ngathi waqhuba kanjalo msasazi. Ndiyayibulela le nto beza nayo abatata msasazi. Bengicela ubuza kwabatata ke ngomsasazi la xa usuka apha engamakwe usiya le nto eRhawutini bathi prices ingayimalini uba ndikhe ndivakashe apha eSocialbag. Ndinayo indlu ngapha eSocialbag uba bendihlala khona. Ukwimbathi molo. Mntakamaliwo, Molweni bawo. kunjani tata? Ndiphile kakhulu ingakumbi xa ndisiva wena. Unjani wena? Awuvakali tata. Hayi, ndivakala kakuhle nje tata. Nangoku awundiva? Bhuti uyandiva ngoku? Awundivakala nakwandancama inoba lilishwa lakho lenetwork. Awundiva nangoku? Tata, Awundiva tu nangoku? ndiyakuva ke ngoku tata, ndiyakuva tata. Tata mani uthetha no-English apha ekhona. English. Make ndibulele mani inga entle enelo hlobo evela kwicandelo leli. Yes. Kungamna kwelami icala ndiyayithanda inga ephangela ngelo hlobo. Oko kubonakalisa into yoba ngaba bayazi-owna ezinomsebenzi ezinenkathalo abakhweli. Yes. Okona ndiza kucela kubo koku ukuthi ndiyacela mani ingabi ngomgama omde kaloku kulena ozawusuka ecala ukuya eRhawutini umzekelo. Ndicela babe liliso kakhulu loqeqesho loodrayiva abaza kuthi bathathe lo mgama omde bazawuhamba. Ndicela nje bandiqwalaselele loo ndawo tata Xa uthi uqeqesho xa uthi uqeqesho uthetha ukuthini? Andifuni ukucingela uba uthini kuba lo komnye umntu oyi-owner uzothi lo drayiva lo ukulungele ukuqhuba le teksi ngokwempepha ke. Uxela oluphi uqeqesho? uqeqesho lolu kaloku tata ingxenye eninzi ilo msebenzi ayontonanyana nini xa okushalo fanele ngabe mawuyihambe umzekelo umshamiswa. Yeah. Kukho le nto yoba ngaba usuke apha uye eKapa uwedwa ungenamqhubi ozawuthi utshintshane naye endleleni. Masithi mhlawumbi abangabanye koodrayiva mhlawumbi bayaziba ukusebenzisa mhlawumbi iziyobisi okanye utywala nantoni na enye into mhlawumbi uphazamisa indlela futhi bangaba umntu babilokusebenzisayo. Yeah. Kuyo loo nto ndithi ke ngoku olo qeqesho luzawube ke kulungiselwa ulungiselela ukuziphatha kakuhle kwedrayiva kwezi zinto ezokuliswa. Okay. Ukukhathalela nokulandela imithetho nemigaqo yezendlela. Okay. Ne-communication ozawufuneka abe nayo through yena kunye nabahlali. Okay. No. Ngezinye zezinto ezendithi make ndiziphawule tata bake bazame uzibethelela kakhulu ngoba kaloku izawube behamba umgama omde. Uba akamameli yena udrayiva English abexelelwe kothiwani? Noko bayi-association enditheni into yoba kaloku ikhona la macandelo iza kuthiwa disciplinary nento zakhomisa. Indoda iyagwetywa noba kuphi. Abantu ukuthi bahlale nako bajongiswe uba zihamba njani kumntu ongenako noko ukulandela imithetho ye-association leyo. Okay. Bambile English. Enkosi tata kakhulu. Nkosi kakhulu. Naphina indoda iyagwetywa president. Ndicinga ke nayiphi na i-association umcimbi we-behavior yodrayiva nokuleqa itarget. Kodwa ngokuchwanya phele lo phupha elo. Yenye izinto efuneke niqinise kuyo. Ewe msasazi wam, hayi msasazi wam, ndifuna ukuthi kubaphulaphuli beVukani Community Radio phaa eXhalanga sinompondo zihlanjiwe boodrayiva. Minyaka le uba abakhweli bethu bebelapha bebezawuphendula ngokwabo lo mbuzo. Sinompondo zihlanjiwe phayana. Kunjalo nje kule minyaka 2 okanye 3 igqithileyo oodrayiva bethu siyakwazi ubabiza
phambi koba kufika ixesha loba makusetyenzwe long distance. Yeah. Sithethe nabo, sihlale nabo phantsi. Okanye emva koba kusetyenziwe siphinde sibabize sithi manene nisebenze kakuhle gqithi, khange kubekho sikhalo. Uyabona ke mntakamaliwa, iteksi xa ilayisha ihamba isiya kwi-long distance, Yeah. kukho iphepha ekubhalwa kuyo abantu ekuthiwa yi-loading list. Yeah. Uhamba nalo udrayive elaa phepha. Elaa phepha linee-phone numbers zabo bonke aba bantu baphayana. Yeah. Umntu unalo ilungelo xa ingaphethekanga kakuhle emotweni athi bendiqabele kwimoto kapresident, umzekelo, Yeah. khange ndiphathe kakuhle ngupresident. Mm. Siyamjonga ke ngokuba upresident ebelayishe nini, esiyaphi, size naye simthathe simse kwi-disciplinary. Hayi mntakamaliwa, uyabona kule yethu ibhizinisi ngoku sihlala phantsi nawe sithethe nawe. Uba awulawuleki kule nto sithi yenze, siyakukhulula uhambe uyocela umsebenzi kwenye indawo, ngoba kaloku apha sikhokhele abantu, Yeah. silayisha i-community. Awuzukwenza le nto unqwenela uyenza emsebenzini. Umsebenzi nomsebenzi unomgaqo wawo. Yeah. Mhlambi kule ndawo le question mhlambi nonke nizokwazi ukuyiphendula. Uthe xa nibalula umcimbi weCovid nisiza najonga uba kukhona ukudropha kwe-business. Kutshilo tata unobhala into yokuba abantu abachaphazelayo iyoqhina emntaneni kusapho ngalunye oluxhomekeke kule teksi. So zinintsi ke iibhizinesi ezifileyo. Now ndizama ucinga ke ngokuba yeyiphi indlela yokuyidescribe president ubana sithi okay, yabona ke ngapha ngoMarch ka-2025 ndicinga uba noko ibhizinesi yethu istable fikile kule ndawo singaba kanti siyayinqwenela. Ngamanye amazwi, xa ingcono inyamezeleka ibhizinesi kwiruthi ethile kuzoko sithetha ngento enjalo. Umzekelo ngoku imeko yaseKapa ifane yaseRhawutini, uphi umohluko? Imeko yaseRhawutini ayifani yaseBloemfontein. Yinto libangela uba zingafani. A bit of ukungena banzi kwezi zinto so that umaliwa umameleyo phaa xa kusithiwa kwenziwe ezi adjustment, because ngenye imini akuzuthotywa amaxabiso azonyuswa. Zonke ezo nkalo zizawufuna uba zivelelwe futhi. Xa sithetha ngokuba ibhizinesi ayiqhubi kakuhle, sithetha ukuthini? Zintoni ezi zibangela uba sithi inene le route yaseQhalanga to umaliwa taxi renka ayenzi kakuhle? Oh, enkosi, hayi msasazi wam, into eyenzekayo ii-routes ziyashiyana ngobubhizi bazo. Yeah. Iroute yaseJohannesburg le nto bendikhe ndayiqala ndayibeka ndathi iye yehla ushishino kuyo laa route. Yeah. Ufumaniseke uba iyaphela iveki singayikhuphanga imoto yeJohannesburg. Isakhangela noba yintoni le yenza uba abantu bangahambi ngeteksi ubheke eJohannesburg. Siyalayisha icala to Ladyvrei, icala to Queenstown. Njengoba ulayishile uqhubela abantu ubheke eLadyvrei ubheke eKomani bayancokola uba heyi, hayi sibaleka le price. Yeah. Siyoqabela eKomani. Sendilithenge netikiti. Hayi bo, ufumaniseke ukuba kule 15 uyilayishileyo uyise eLadyvrei abantu abalishumi babheke ebhasini eKomani. Sake sabuya sayiphalaza emalunga, hayi bo, niyayibona nale nto, abantu bamkile, abantu baye ebhasini eKomani. Singenza njani ukuze abantu bakuthi babuye? So siyibonile laa route uba iye yasilela kwezinye iiruthi le yaseJohannesburg. Yeah. Ndibuza lo mbuzo nje nobhala kuba zinintsi izinto ezichaphazela le nto kuthiwa i-competition kwibhizinesi. Ilishwa lelokuba as association anizukwazi ukuyitshintsha le quantum niyenze ibhasi. Asinawufane siyithelekise nobunjani bezithuthi ezisebenzayo kula macandelo omabini as i-competition, ngoba xa ujonga iprice umohluko ufike mncinci. Enkosi kakhulu msasazi.
ilishwa leli Mm. ibhasi iyasubsidizwa ngurhulumente. Yeah. Ibhasi ihamba nge-timetable ngexesha. Noba ihambe nabantu ababini usuka apha eKomani ubheka eRhawutini kuphela kwenyanga izawufumana imali yayo yenyanga, subsidy. Yeah. Loo nto leyo iyafana nezi zihamba local ibhasi ziyasubsidizwa, Yeah. ayisubsidize iteksi. Kule analysis siyenzileyo usukela ngelaa xesha bendithetha ngalo lala COVID-19, iimoto zabantu ziripozisiwe. Ubhatala iToyota Quantum ngoku entsha i-plus minus 15,000 ngenyanga. Sure. Baninzi abantu abathathelwe imoto kakhulu emveni kwala COVID-19. Ibhese apho i-analysis yethu yale nto siyithetha namhlanje. And ndizama ucinga uba eXhalanga Taxi Association kuthathwe imoto ezipha mhlambe ku-15 bangapha abantu abaluze imisebenzi apho. Kulaa breakdown ubuyenzile from abantwana bala owner, abantwana bala driver, abantwana baxhomekeke kulaa mntu uthawuthayo phaya. So Chaplain ndingakuvalela ngaphandle. Yes, tata. Kona tata nyhani ke oogxa sebeyigqibile. Angeke sikwazi umelana nebhasi. Kuba kaloku inyhani ibhasi ke iyancediswa ngurhulumente. Thina ke sizimele ngenqa elangeni. So kunzima ke uba singathi singakhompyutha nayo. Yeah. Okay. 0725145381 sithathe nje abokugqibela. Wakhona tata Malewa. Wakhona tata Malewa. Inyamezele tata wam. Into yamatiwane kwakhona apha engqamakho. Tata Malewa, mna into endicelayo apha kootata aba baze owune. Ndicela laa nto umntu mangathi eqhuba ediniwe eseRhawutini or eKapa i-long distance. Azixelele uba eze netrip azoyithula. Azixelele uba uyaphinda uleqa imali akafuni kaphumla kalale. Irongo loo nto tata Malewa. And xa ndithetha inyani iingozi azenziwa ukutywala tata Malewa. Nomzimba lo uyadinwa. Umntu ingahlaba aphumle akapaka endaweni akaphumle. Nale nto ongalali irongo. Irongo laa nto uba umntu athi uleqa imali. Andilali mna, andilali. What about ubomi bakhe tata Malewa? Uthini umntu? What about ngobomi bakhe? Because umzimba uyakunida uphumla, udinwe, ukulala, kuphumle. Umntu angaleqa imali. Cela undigqisele lo myalezo tata Malewa apha kwezi owner. Kuthi usakho umzapha endingamako into yamatiwane. Irongo tata Malewa, ungahle umntu aphumle. Angaleqa imali aphumle. Nantsi into endiyiyalezayo apha kutata owner ezo. Ndiyaleza abasebenzi bazo uba umntu abophumle. Angaleqa imali athi hayi mna andilali mna. Bendiyile eGoli ndizawuphinda ndiyajika nangoku ndizawuthula nje ndijike. Irongo loo nto tata Malewa. Ingozi ndiyazibona ziyenzeka ngenxa yaloo nto into ezininzi. Nabanye ndikhe ndibabone bethela lona umntu andilali. Nomnye awisa iteksi apha elalini eqhubela apha endlini efemelini ebhizi ngoba akalali yena, akozeli yena. Umzimba xa udinwa wadinwa walala ayiwise imoto. Kodwa akubhubhe bani ngelakho baphila. Danko tata Malewa, nyhani tata Malewa, ndicela balale abantu abadrayivayo. Nkosi bhuti apha engqamakho, siyabulela. President, I think beseniyichaphazela umcimbi indlela yokuziphatha, but soze sihlale sithetha only ngo-drive. Sometimes nangona omnye umntu engenovuma ngoku, sometimes kukho itarget. uMaliwa uthi president ndifuna le 3,000 ilalapha namhlanje. I-competition ingakanani, bangaphi abantu abasebenzisa the same route esithetha ngayo. So xa sithetha ngale nto idibene nendlela yokuhamba nokucinga ngemali engekayisebenzi ngokuphethe aba, asinovele siyibeke kodrayiva sime, masidlule siye kwinqanaba elingasentla. Uthini lo kweli cala? Mntaka Maliwa, Ewe tata. mandingene ndikhwele ibhayisekile enevili linye ecaweni. Sewuphakathi. Mntaka Maliwa, ndicela nje mna ubuza apha kubo tata uhleli nabo bezidyuti, ingaba kutheni le nto bajolise kweli cala laseRhawutini
kuba ke ifani uba inoba yi-700 ngohlobo ndiva ngalo xa besithi imali bayayithoba izawuba yi-600. Kutheni le nto bangajonganga kweli cala laseKapa bengazivelanga zombini ezi nkalo xa kanti banetimu engaya kweli eseRhawutini bayasebenzisana bengonooteksi? Kuba kaloku ngoku umzekelo iKapa yi-1,000 rand isingathi eyona imali inkulu yile yaseKapa. Kutheni bejonga kweli cala laseRhawutini osemntakamalini? Abantu bayazithethela. Asibathetheli ngokwethu. Bebeyicacisile ke kodwa ke abanawudinwa wena bazawuphinde beze. Ndicinga uba eso sizathu yeyona ndawo siye sagxila kakhulu kuyo kaloku, ingakumbi xa sesijonge i-analysis okanye ukuphonononga imeko yokusebenza kwale ruthi yecala neJohannesburg. Kodwa ke bazawuyitsho wena. President, ndiyafuna ubana niphendule lo mbuzo kabhuti ibe sele ukumbela amazwi okugqibela. Yeah. Enkosi mntakamalewa, ndicela nje undiphindele nje umbuzo kabhuti. No, I think bebuza ubana why leni route ngokukhethekileyo le ndiqonda uba ke besele ningene kuyo, mhlawumbi ke for i-clarity ningaphinde futhi nibe kumno kwakhona. Yho, enkosi kakhulu ke msasazi wam. Hayi msasazi wam, abaqabeli beeteksi zikaXhalanga Taxi Association amaxhala mabawabeke phantsi kumcimbi we-long distance. Size kubo ngoku, asizungena ecaweni siqabela ibhayisekile eneviri elinye, sizawungena siqabela ibhayisekile enamaviri amabini ecaweni ngoba izawusuwisa xa ineviri elinye. Umcimbi waseKapa mntakabaliwa besesitshilo ngosiqala inkqubo uba usetafileni, siwuphethe. Isikhokhelo sombutho siwuphethe umcimbi waseKapa. And ke phayana eJohannesburg sinombutho esisebenza nawo iminyaka, ngulo siye sahlala phantsi etafileni mntakamaliwa, sihleli kwajikilanga. Yeah. Sithethe, sibonisana uba manene niyayibona nale nto. Bathi bona hayi siyayibona le nto, masiyiqhubeni le nqwelo ibheke phambili. Enkosi mntakamaliwa. Okay. Msasazi, ootata bangayilibali kaloku inombolo njengoba bendiyicelile, mabandishiyele nenombolo. Nobhala, amazwi okugqibela woyame nangezinto ke nicinga uba zibalulekile kwakhona uba nibe kumno kuzo. Mandiqale ndenje nje emsasazi. Kukho into ibike yavela yabaqhubi. Abaqhubi bethu ayingabo abaqhubi babengena eteksini bengahlambanga benuka amakhwapha bezaqhubela abantu. Si-organize workshops norhulumente uyasincedisa kwelinye icala. Okay. Ngebehavior generally yabantu abaqhuba iteksi. Ngabantu abasober, abangatshaya icuba beqhuba, abangaseli tywala beqhuba. Si-executive egade kakhulu kwelo cala labantu abaqhubayo, baqhubela abantu. Nemoto yethu esuka icala ebheke eRhawutini, esuka icala ebheke eKapa, noba esuka icala ebheke eNgcobo, ayingeni esitendini imoto emdaka. Akaqhubi udrayiva omdaka onxibe ii-flops, onxibe ushoti, onxibe izikipa ezikrazukileyo ezawuqhubela abantu. I-behavior kadrayiva, sicela abantu abebekhwele eteksini yaseXhalanga Taxi Association bazoyiripota apha kuthi ofisini, sidile nawo loo drayiva ngelo xesha. Ukwashwankathela msasazi wam, ndiyabongoza abantu balapha eChris Hani, in particular balapha eSakhe Sizwe, baze eziteksini ngobuninzi babo. Izinto zitshintshile, siyabacela sozithoba kubo, siyabongoza mabeze eteksini. Enkosi msasazi. Enkosi tata. Chaplain? Yes, tata. Msasazi, asinayibaleka le ndawo ubuke wayichaphazela kaTibajika. Ya. Inyaniso into yoba ezona ngozi ezininzi kukudinwa komzimba. Yeah. Ya. Siyayenza
akuncedi uba nawuthi yazi nto ngaba ndizawuxoka ukuba ndithi asiyenzi. Mm. Siyayenza but asivumelani, ayikho mthethweni, uyayenza lo mntu. Nam ndiyatipa ndijike ndithi hayi noko ndizobetha nje zibe mbini, iyaqonda, kodwa ayikho mthethweni. So umbutho uyayilwa loo nto uba masohlukane naloo nto, mabe babini abantu abancedisane ngoqhuba elo cebo lakwenziwa okanye omnye abe ngapha njalo njalo. Ungahliki unyuka umntu athi umntu ndineelowudi ezinga ndindodwa, ngoba ubuthongo abunayeza. Iyeza lobuthongo kukuvala amehlo ulali. Ndiza kugqibela ngendawo ethi ke, msasazi wam, siyabulela nyhani kubahlali baseXhalanga neendawo ezisingqongileyo ngosisapota. Mabenje njalo, kunjawunje mabayazi abantu singakubo, asikho kude kubo. Nxa ndigqibelisa ke, asinamyeka urhulumente nje esingagqithi kurhulumente. Urhulumente nxantosinceda, sineeruti ezininzi esingakwazi uzisebenza ngenxa yendlela. Uyabona nxanosigqobhozela le nyoba ibheka eNdwe, asigqobhozele le nyoba ibheka eFoti. Ininzi umsebenzi olapha. Akuba kuzobhenefitha thina qha kuba sineemoto, kuzobhenefitha aba bantu ebebabalile ugxa wam, abanye phezu kwaba. So nxanosinceda urhulumente asenzele ezo nto. Inkululeko kanoteksi, msasazi, yindlela. Uba indlela ayikho, ubophelelekile loo noteksi. Kodwa uba indlela zivulekile, sikhululekile thina, sikhathana uba kwethini singavotela nabani Nkosi kakhulu. Phambi koba ndinikhulule, mandike ndithathe le voice note. Mhlawumbi asazi. Yena ndibaleka. Baleka Uba bani? besekuphakathi Baleka bani? kodwa wena kunye neendwendwe zakho nabaphulaphuli be-VCR. Ndiyena ndibulela kakhulu ngeengcinga zala madoda ahleli apha phambi kwakho. Ndiyacinga okokuba nezi moto zingaka sakhe siyeke uzithenga. Akukho ndlela, indlela incinci, imoto zongamele umendo. Zawutsho zihle noko, ngoba elowo nalowo ususela phaa kulaa COVID ka-2019 abantu bazithenga kangangoko iimoto ngenxa yonyuka kwamaxabiso. Yangulowo nam ndizawuthenga eyam. Akukho mntu ke unokuyigxeka loo nto leyo. Ndibamba ngazibini okanye sibamba ngazo zonke izandla. Xa abantwana babantu behleli phantsi bayidakanca baba nesibonelelo, nathi sawutsho sikwazi ngoku ukuyokufikelela kwiindawo esifuna uya kuzo ngaphandle kwebhasi kuba sixuma abantu bethu. Uyaqonda msasazi, ibaluleke kakhulu ke le nto endiyivayo. Naxa njena nditsho nokutsho ndithi ndike ndiyibambe sekuphakathi, khange ndive umntana yena uqala ku-10 years up to 15 njalo njalo. Kaske bayongeze loo ndawo. Basekugqithwe apho, ayinamsebenzi msasazi. Kodwa eyona nto ebalulekileyo endingenela yona apha emoyeni ngumbulelo. Kangaske zonke iindawo zisenze isibonelelo, nengxinano iyawutsho iphele umtyhudisa, neengozi zawutsho zihle. Ndiyabulela mntakamaliwa, enkosi kakhulu. Nkosi bani, siyabulela. Ukwimbathi molo? Sele mkile. Lo mcimbi ke we-price andanoba ndiyibamba rongo. Umntana obhatala uyabhatala, ongabhatali akabhatali. That's it. Ime ngolo hlobo. Umntana mntakamaliwa uqala kwiminyaka emithathu. Bhatala le mali ilingana neyam. Bhatala nale mali ilingana neyakho. Hayi. Akaqali kwi-10 years. Okay. All right. Ukwimbathi molo? Molweni tata. Nabaphulaphuli namadwendwe wakho. Right. Hayi, umcimbi waseziteksini ndawuxolela thoko mna Xhosa phana. Umcimbi waseziteksini unzima. Yabona umcimbi waseziteksini unzima nje. Asisonwabile thina unezithu singabahlali. Ibhasi. Uyayazi uba xa usebhasini ufika ebhasini ngomoya wakho nje ufike ukhululeke kamandi.
eziteksini into yokuqala engekho isimilo asikho. Uthi uhamba ngendlela umuntu ozokuhlewula utsho kabuhlungu enhliziyweni uyaphi akubulisa nokubulisa uyaphi uzawufika ukhwele kule teksi irewa ngumntana kugqugquza into engxolayo umculo akanaxesha lino akanazi nonazizi xa senzazi uzawugcwala ke apha kungabikho zitulo kuthathwa ama-crate ama-crate abanye bahlala ema-crate sendisitsho nje imeko seziteksini yona iyadina nje akusekho mntu uthanda ukhwela teksi ngoku. Okay. Hayi iteksi yona imbeko isikakhulu imbeko akho similo eteksini uphuma endlini unenhliziyo yakho kakuhle uzicingela into zakho ufika kwakho eteksini uphuma inyama unakele unoteksi alimbakazi icanga akanaxesha lawo kukho ungowathi uxelayo into akufuna ukuxelayo naloo driver ubuye kumripota awuyokuripota umntana kuyise laa nto ithethwa kuthiwa hambe uye erenki uyawuripota abantu bazelaphi akuthathwa naloo nto yaloo ripoti yinto nje i-station. So into yaseteksini inobukpada obwenza abantu awukhululeki ngemali yakho tu. So ibhasi ufika unesitulo sakho esilinde wena uhlala kamnandi ebhasini unwabile akho mntu wenza ubukrwada ebhasini akho mculo ugqobhoze njeba ebhasini. Okay. Noted. Siyabulela tata. Siyabulela. Enkosi kakhulu. Ndicinga uba ke President le nto besele niyithethile umcimbi wesimilo ngoba ke ekugqibeleni asinawubrasha wonke umntu ngebrasha eyi-one kuzokwenje umntu wafikelela kulowo umntu ungenasimilo ukwimbathi ngokugqibela nyhani ngoku sewudrophile abahlali bakuthi beza kanye ngokusele ndinikhulula no manibulele ndicinga phantse yonke le nto sele beyithetha zezinye zezinto sele nizikhankanyile. Enkosi kakhulu siyabulela ngokuba nibe yinxalenye yethu. Siyabulela kakhulu umsasazi nathi ngoku simema apha kwimbatho. Bendirhalela nje umsasazi ugqitha nje ngoxolo kulo msasazi kulo mphulaphuli besandongena ngale VN. Funa nje uthi kuye kuloo ndawo abenyatheleke kuye siphakamise izandla ngazibini sicelela uxolo loo driver wenza loo mpazamo. Isimilo ke ayonto ufika nayo eteksini into ophuma nayo kokwenu. So siphakamise izandla siyaxhoma sithi kuye ngxe kuloo ndawo ayinyatheleke kuye uYehova wemikhosi angayipholisa loo manxeba. Enkosi kakhulu msasazi. Enkosi brother. Siyabulela. Hayi ke betshilo ke mphulaphuli ndathi bizindwendwe zethu ezebesinazo suka phaa eXhalanga Taxi Association. Kuthiwa ke vuka mva ikholwa zagweba. Nto zethu ezisuka phaa eXhalanga Taxi Association bevakalisa ke okanye ke zona nguqu zenzekayo xa sithetha kanye ngale miba yale route yasecala Bloemfontein icala Johannesburg kuthiwa ibhara ibhara taxi rank phaya xa ubheka phaa koSoweto wena uba kuyalazi eRhawuti. Lo ke ibinguye mnumzana umongameli kaSibeko Shilo sathi ngu-Public Relations Officer PRO ligosa lezonxibelelwano besinaye naye unobhala weXhalanga Taxi Association ubawo Xolani kaTyandela ekhona nochaplain ubawo ke uSiloti kaDaimani. Bezinto zethu zosuku lwanamhlanje siphango kumzuzu wethoba nesiqingatha ibethile intsimbi yeshumi Sekuru Alig Kawuli and Umoja